Goedemorgen, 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 goedemiddag, goedenavond, mijn mensen van Wakka. Hoe gaat het met iedereen? Met mij gaat het sowieso goed. Ik ben druk bezig met mijn cursus. Terwijl ik mijn video toch? Bepaalde sma ik jumpo en reageer negatief. Mi ano wan diaspora sa is dona Europa tap mi droge. Dan mi ne vet gimi kondre. Mi ano wan diaspora sa is don en denk tak na wet ma kondre mota mi herli bilanga da mo grani de jana Europa. Nee. Mina wan diaspora sa lop en kondre sa etak gi en kondre. Mina ap money mina gudu mina ap inset gi akondre. Mananga mi steng nanga mi gafa sangado jimi mi etak gi mi kondre. Mi etak gi srana. En dat trasma efene erg tra diaspora of ene erg tak metak dis metak dati. Mine spananga unu mine lonko libi wet ma kondre nam ne denk mi kondre pe mi lonk moto. Jana kome kon suku fugoto rug na mi kondre. Daarom im luku na Amsterdam na Nederland dapeto. Ta weer kouru. Bigi grani bigi smas kunnen niet eens lopen. Wat a kouru nya de herfutu. Ala de baka gebogen. Maar in de sma kondre. Terwijl abi bumbu kondre pe a song. Nanga a natuur. A frisheid voor adem. A zuurstof voor de bladeren naar de boom of unu sawe adem dape en die unu a hertra gezondheid in uw skin. Maar nee, we donja na Europa, her jaar ko une denk fugo na u kondre baka, wel midate denk fugo na mi kondre baka, daarom te metak over sa na metak bigi en nanga mi bradikantif mi mo te metak over mi geboorteland Sranang. Mino konta na wet ma kondre control stonja so mi konsuku fu changwe na mi kondre baka en ik heb het bewezen wat mi ap alamisan na mi kondre leg fa une shino uno de tak dat oorlog derde wereldoorlog de zo dichtbij ik kom daarom mi wrang di mi si Amerikaanse buitenlandse minister kon asrana dape. Isabi to, de bigi 4 pasik bord ka de rikata do bigi nanga de oorlog fu de nanga Venezuela nanga Guyana nanga de oil and gas sandape da do wan ko skupres na strana ko stationnaire of numaro. Mine trust to waf de sos ma diswa en ni so e lon ka strana en ni so mi buitenlandse minister e lon ko na strana. En ni so de lon ko na strana mek de lip strana nanga rus de na flonkong en de des massa de an setende maksa e ko jom da ay nanga de na flonkong. Of de kopen bedrijf de kopen sang dat nou wat trasani. Maar vloko tak dat aida. De ma amano doros refa ma bige balidak ala des nisin sranang. Ama bige balidak ala des basa eyep unu insrana da pe jaren war ze. Pe Amerika bede. Ja wat altijd na wanga des nisin libi samen draai lotu. Dus mek de no ko bemoeite sa srana nga des nisi. Maar anyway. Den diaspora. Mino kof control stonas na Europa ere. Mi ko sukuf chago na mi kondre. En mi lop mi kondre srana. Daarom met me kardes ma in srana. De kissers in srana tak averkissen say koja. Stemmen jullie op de NPS. En unu na blakke man. Unu na enige bevolkingsgroepen zijn ook alle contractarbeiders in srana. Na u kondre ude. Dus unu mix ma puru kondre na u anu teku kondre. U bondru kom masal. U bondru kom bij elkaar. Na u stemji u egi brada na u egi blaka brada na u egi blaka sa. Mek u kan teku kondre baka. Dus u nakpanya. Lukap chifing aduji de trasmaja so tak dat de tek ala de geschiedenis historische gebouw in Srana de serdeji ala de schrift onderling en asan dat moest tapu en na regeren sa ook do mocht het zijn dat er dingen zijn die teruggedraaid moeten worden hoe draai ala de san dat terug. Want misap tak mi kweki na Keizerstraat, mi grona Keizerstraat. En misap omen voor de historische gebouw in een herfoto. Want na dapo ube waka. Van Keizerstraat ube waka go bij brede na Fernandes langa de Sosanda. Dus ik ken al die gebouwen. En alle de gebouwen dat de in scoreboeken ook toe en zo. Dus mijn mensen, stemmen jullie bewust als Afrikaanse zijkonja. Wins we participeren in trasot partij langa de Sosanda. Togo in een hok potentie usrefi. Op het klinkt, maar ik ben niet aan de ras, maar het klinkt zo, omdat dat zo gaan jullie het interpreteren, maar het maakt niet uit voor mij, weet je. Want die armoede in Suriname moet nu opgehouden worden. Het moet opgehouden worden.
Laat Suriname weer ademen. Laat die mensen weer ademen. We hebben adem nodig. We hebben adem nodig. We moeten weer kunnen ademen en vrij leven. Luko mi jaso mi was massa mi ap ala mi goat sani. Maar mi no maar weer no one enkele goat sani. Ik kan geen mode, geen normale mode meer maken in Suriname. Wat wees we akete fini. Afvoer ma waneng. Ala de brada fu unu etro furma rover in a kodre trawan no be roof. Maar a systeem en met de controle rover. En geloof me, te de poriba, ano de trabevolking offereren na unu blaka brada nanga sa nanga de maf de nanga de pana den obari na den efiri. Isabito? Maar ik denk dat de boy wan de rover, mine bribi na san dat de boy wan de rover na a situatie, a systeem e pot de boy edu alo kwai. A situatie, a systeem e pot de bepaalde boy nanga umamchi e drink sopi keihard. Desma e frustreer, desma e stress in a kondre. Daarom mek me e kar alasra na man. U alla malasano connect le contract arbeiders in a konde uno me grap. U stem bewust. U stem boom me begi uno sranama. U stem boom uno make mistake. Na laatste kans fu uno ja fu redde u srefi nanga a kondre. Of u make one bigi mistake toch? O deine boy da a kondre kan tapatenti da mek wan tra kondre textra na over. Mek wan tra kondre textra na over. Wanda uno lob boom, uno wan boom. Isabito? Uno mek grap. Ano zomaar weilen pengel be ontdek a oli a tapen pot dapetak ne e libenji de nasate. Wel ayuru dorok baf de nasate fu u blaka ma nasate fu geniet fu a oil en gas money jaso. Ayuru doro fu u kan stem die a juiste partij. Ik heb het liefst dat stem die NPS. Isabito, ik heb het liefst dat u stemjing. Omdat NPS nou een partij sa usap tak amang cha stabiliteit. A partij is mancha stabiliteit. Maar mocht het zijn dat toch ook is een andere partij, u stemji u blaka buba. U stemji u blaka buba. Wisma wan tak meer nespa, ik bedoel het niet ras. Het is al bewezen dat want trabevolkingsgroep no maar char unu blaka man, no maar char unu. Ze profiteren keihard van ons, dat de verrijking schreef. U stop stemji smassa en vernietig akondre mijn mensen. Daarom mi loop de zwe van de kiezers. De Nederland jumpen met keuze, de denk boom. En mi zegt dat te do met de keuze, do meka boom keuze, omdat de Nederland jumpen vanaf go met keuze. Dus mijn mensen, laten we het goed doen. Laten we voor Suriname gaan. Laten we voor een goede partij kiezen. Zodat het land, oh my god, zodat Suriname weer Suriname kan zijn. Armoede, genoeg is genoeg. Weg met armoede, want het kan niet zo zijn dat we olie en gas in het land hebben. Maar dan gaan we keihard pinaren. Kijk, we hebben al goud en hout, maar we pinaren. Maar oil en gas. Het is iets. Kijk naar die sheikh. Kijk naar die landen. Snap je? Kijk naar die Arabische landen. Die moslimlanden. Die oil en gas produceren. Je ziet, die mensen pinaren niet. Al dat geld gaat gewoon naar die mensen en het land en het volk. Snap je? Dus laten we dat doen, mijn mensen. Stemmen jullie bewust. Maken jullie de juiste keuze. Uno mek don keuze. U denk boefos u mek kwa keuze. U put alla de partij bij elkaar. Dat u luku soort van make mistake. Boom, heavy biggie mistake. Nanga soort van no make biggie mistake. Uno sdo. Lo jumpo go in partij. Pe weet je dat volk dus no, luku uno jongen. Mensen, wij zijn geen contractarbeiders, jongen. Wij zijn geen contractarbeiders. Na u kondre u de. Na u no kan in uw eigen kondre dat we pina. Door de verkeerde keuze sa unu en meki. Door de verkeerde stem sa unu en stem. Door de verkeerde leider sa we poti. Door de verkeerde assembleeleden sa we potap de stoer mek we pina in a kondre. Uno megrap mijn mensen. Na uno laatste kans ja. Voor
pour srana uit katibo, fu pour usrefi uit katibo, fu save una sata sa ohar kon. Fu save una sata sa mus geboren etenanga sa mus kon. Uno me grap. U meka juist keus mijne mensen. Mi otantak nanga uno wan misaptak o men fu uno e arkimi. Wins uwe dule kune arki we jompo etaki. Uno luka fesi sa etaka boskopu. Uno luka fesi arka boskopu no mo datu wan begi uno. We arki a boskopu na spata. Ay lady air this lady. Uno luka fesi. Uno luka fe wafu luka fe uno lob mi u arka boskopu no mo da u du ayoysta sansa umusdu mina wa diaspora sa de sama nanga unisrana mina srana man mi de sama nanga unume fir nanga unume lei nanga unume kre nanga unume laf nanga unu mino kosdo na wet ma kodref kosdo grani trosto ja mi lob mi kondre mi wan kontoreur mi wan mi kondre mus debuf mi kontoreur u tek mi lobby bye bye. Druk met mijn cursus. Want van mijn tak jaso na so me luku sa mi san jaso. Mi lop unu ya. Bye bye.